Palun oma vanavanemaid teie õnnelikud, kes ennad veel olemas on siin ilmas või neid, kell enam ei ole, siis kui mahti on, käige palun vanavanemate haudadel ja pange sinna üks küünal, mälestage meid sel nädalavahetusel ja mäletage meid. Aga tervitame kõiki tublisid vanaemasid, vanaemasid, võibolla meil on isegi paar vanemaid ka kogunisi vanima.